Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tsoom phooj tsoom ywg los yog tsoom viv tsoom ncaus txhua txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no peb tau rov qab los sib ntsib. Sib ntsib hnub no kuv yuav coj peb sawv daws sib coj mus mloog ib zaj dab neeg muaj lub npe hais tias lub hnub thiab lub hli. Yog li ntawd no ib tsoom mloog sawv daws, saib dab neeg no zoo li cas, thov caw peb sawv daws mus mloog ua ke. Twb tau ntev ntev los lawm, nyob rau hauv lub zos txawm muaj peb niam tub ntsuag no txom txom nyem tas zog, nrog los nyob koom zej koom zos. Vim hais tias cov nyob hauv zej hauv zos los nyias khwv khwv tsuas txaus nyias noj xwb, tib thaum twb yog luag tsis cuag ncua. Ces yog li txoj kev yuav hlub tau peb niam tub ntawd mas tsawg tshaj plaws li. Leej niam ces niaj hnub mus ua zog nyob rau puag tom ib lub zos, nyob rau hauv ib tsev neeg los yog ib yim neeg muaj muaj tas zog. Yim neeg ntawd ua ntau ntau yam khoom muag tas zog li. Yog li ntawd hnub uas leej niam rov qab los txog tsev ntxov los kuj muaj, hnub uas rov qab los txog lig los kuj muaj. Yog li ntawd nyob li hnub no ua ntej leej niam yuav tawm mus hauj lwm, leej niam thiaj hais rau ob tug me nyuam hais tias, me tub thiab me ntxhais, nej nyob twj ywm es niam yuav mus ua hauj lwm lawm, ib ntsis yuav tsaus ntuj niam mam li los tsev. Niam mam rau rau siab kom txhob tsaus ntuj niam los txog tsev. Ces yog li ob tug me nyuam kuj hais tias, ua li os kuv niam, koj mus no ces seb puas muaj ncuav qab zib os, yog muaj ces wb xav xav noj ncuav qab zib, yog koj mus muaj no ces koj nqa los rau wb noj os. Leej niam txawm teb hais tias, ua li os me na, kuv mus ces muaj kuv mam li nqa los. Leej niam txawm tawm mus lawm. Tus nus hlob yog tus tij, muaj hnub nyoog li 10 xyoo. Tus yau yog tus ntxhais, muaj hnub nyoog 8 lub xyoo xwb. Thaum leej niam tawm plaws mus lawm ib pliag ntais ntawm qhov muag lawm, tus nus thiaj hais rau tus muam hais tias, me muam, niam tsis nyob lawm, es wb mus tom no wb mus khaws tsab niag txiv ntseej tod twb zeeg zeeg lawm es wb mus khaws los cia ib chim niam los es peb noj. Ces tus muam txawm teb hais tias, ua li mas tij, es wb pais. Tus muam thiaj nqa kiag ib lub niag pab tawb, ho tus nus nqa tau ib niag pas txhawm rau hais tias yuav ntaus cov txiv ntseej uas tsis tau poob ntawd thiab. Ob tug me nus muag los mus khaws khaws cov txiv ntseej uas poob ntawd, thiab tej lub uas txawm tsis tau poob los ob tug tshum tshum thiab coj los muab pob zeb ntaus ntaus lub tsis tau tawm ntawm lub txiv ntseej uas muaj muaj pos ntawd. Ob me nus muag khaws khaws ib pliag, tus me yau txawm hais tias, tij, kuv xav xav noj kawg li os. Tus tij hais tias, txhob rawm me noob, tos niam los tso, wb twb tseem yuav khaws ua khoom plig rau niam ne, tos niam los tso mam noj. Tus me yau ces tsuas tau hais tias, ua li os tij. Ces yog li ob tug khaws khaws tau ib nyuam pob tawb ces ob tug rov qab los mus tsev lawm. Thaum los mus txog tsev ces ob tug thiaj li los mus tsoo ntxiv thiab. Dhau ntawd lawm ob tug thiaj li los muab kib, kib kib cov txiv ntseej ntawd nyob hauv tsev. Ces lub ntuj kuj yuav pib tsaus ntais lawm thiab. Leej niam thiaj li rov qab los tom chaw hauj lwm los. Hnub no mas leej niam nqa tau ib co ncuav kib ntau ntau rau hauv lub pob tawb, thiab tseem zais tau ob lub ncuav kib rau ntawm lub ntiag tsho. Hnub no vim yog hais tias muaj qhua coob coob tas zog tuaj yuav khoom, ces yog li leej niam thiaj li tau rau rau siab ua los tej nyuag khoom ntawd muag. Ces lub ntuj thiaj li yuav tsaus ntuj lawm, leej niam mam li los tom chaw hauj lwm los. Thaum uas los txog taug txoj kev los tsev, ntuj teb ntseg hmoo to, hav zoov loj li loj xwb. Leej niam thiaj rau rau siab los tsam tsaus ntuj los tsis txog tsev. Thaum leej niam los dhau lub hav zoov loj loj txias zias, cuav tuaj ntxiag, hnov kab npis quaj zem zaws, leej niam lub siab poob nthav hais tias ua cas tam sim tsaus ntuj lawm, los yog cheem tau lub hnub es yuav muab cheem cia ib nyuam pliag es tos kuv mus txog tsev tso. Tiam sis lub caij lub nyoog yeej tos tsis tau kiag li, vuag tsis tau los li. Thaum leej niam taug taug kev los mus, leej niam thiaj hnov zoo nkaus li muaj suab nrov, zoo yam li muaj leej twg nyas nyas leej niam tas zog li, uas yog tseem tab tom nyas nyas leej niam tas zog li. Leej niam ke mus ke ntshai, ke mus ke xam thiab yuav tau tso sas ntws tsam ib pliag ces ho muaj xwm txheej txawv. Ua cas tib pliag ntshis xwb tam sim dhia nrov poog tom leej niam hauv ntej. Saib na ho yuav tib niag tsov loj tsis loj daj rhuv thaiv kiag leej niam kev. Niag tsov mas nyooj laws xwb lauj. Koj mus dab tsi los no? Koj puas paub hais tias kuv tshaib plab npaum li cas no? Leej niam thiaj li hais tias thov, kuv mus hauj lwm los xwb es lig lig lawm, koj muaj dab tsi kav tsij muab kuv noj ntag nawb. Ces leej niam thiaj li muab kiag tau pob tawb niag ncuav qab zib ntawd rau niag tsov ntawd noj. Lub sij hawm thaum niag tsov ntawd tab tom noj noj cov ncuav qab zib ces leej niam dhia tso sas ntws lauj. Tom qab niag tsov ntawd noj tag nrho ces niag tsov ntawd cia li rov qab caum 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 leej niam. Thaum uas nws rov qab los lav kiag leej niam kev ces nws hais tias, kuv tshaib plab tag npaum li no, kuv tseem hnov ntawm koj ib ce tseem tshuav muaj dab tsi ntag, twb tseem hnov tsw tsw qab ntag. Leej niam poob siab nthav thiaj li hais tias, thov, twb yog tshuav ob lub ncuav xwb, koj ob tug me nyuam xis xis thiab, nkawd twb thov thov kuv tab tab, hnub no kuv thiaj li thov kuv tus neeg hauv tsev hauj lwm los yog tias tus niam hlob nkawd, kuv nqa ob peb lub ncuav los rau nkawd xwb, es nkawd twb xav xav noj nqhis nqhis thiab, thov koj tshuav ob lub xwb cia kuv nqa rau nkawd os. Ces niag tsov ntawd txawm hais tias, tsis tau kiag li, yog koj tseem tsis muab kuv noj thiab mas tsis tau kiag li. Leej niam ua cas tsis tau los ces leej niam thiaj cuam kiag ob niag ncuav ntawd rau niag tsov ntawd noj. Ces leej niam khiav khiav tso sas ntws los. Ces niag tsov ntawd los tib niag liam liam thiab mas noj tag ces txawm rov qab mus caum leej niam dua thiab. Tso sas ntws mus caum mus tav kev kiag ces hais rau leej niam tias, kuv tseem tshaib heev li, koj puas yuav tshuav dab tsi rau kuv noj ntxiv lawm mas? Leej niam hais tias, thov, kuv tsis tshuav dab tsi li lawm. Niag tsov ntawd txawm tias, yog koj tsis tshuav lawm ces kuv yuav noj koj ntag nawb. Leej niam thiaj hais tias, kuv thov koj, tshuav kuv ob tug me nyuam me me tom tsev tseem tos ntsoov kuv, kuv thov koj mas koj txhob ua li rau kuv, kuv twb txom txom nyem kuv tsis muaj dab tsi, thov koj. Niag tsov tom niag tsov xuab no mas xuab tsis xuab li ntag, tseem muab leej niam nqos tag nrho hauv plab lawm thiab. Ces niag tsov no cia li taug kev los tom zos. Thaum los txog tom zos lawm ces nws hais tias, Dais, qhib qhov rooj os. Ces tus yau txawm teb tias, Kuv niam los lawm, nws los lawm os. Tiam sis tus tij yog tus hlob ces tus tij txawm hais tias, Tsis yog pob, ua cas hnov lub suab txawv txawv ntshe tsis yog niam lawm. Ces tus hlob thiaj tias, Niam, ua tib thaum es wb yog ntseeg koj, koj yuav tsum tau ua ces koj sab tes los wb saib seb puas yog koj mas. Niag tsov ntawd ces nws noj noj ncuav ces nws sab tes lo lo ncuav lauj. Thaum tus hlob pom hais tias sab tes lo lo ncuav ces tus hlob thiaj li qhib plho qhov rooj. Nag hmo ntuj, dhia tib tug tsov mas loj tsis loj li lauj. Ces ob tug ntshai ntshai ces ob tug los mus zaum puag tim ntuj cub. Ces niag tsov ntawd txawm hais tias, Ntxim qab ib yam li nkawd niam thiab ntag lauj. Ces ob tug txawm tias, Ua, es koj muab wb niam noj tag lawm. Niag tsov no txawm tias, Yog los mas tseem yuav noj neb ntxiv thiab. Yuav noj tus twg ua ntej ne? Qhia los soj, neb sim hais los seb yuav cia noj tus twg. Niag tsov no tab tom tau tes rau tus me yau me ntxhais hais tias, Noj tus no ua ntej ntag lauj. Tus tij thiaj li teb niag tsov hais tias, Koj xav hais tias ntshe wb ntxim qab no los? Wb tseem tshuav qee yam uas ntxim qab tshaj no. Kuv xav hais tias ntshe koj yuav tsis tau noj dua kiag li. Niag tsov ntawd txawm teb tias, Nyob qhov twg yog li na? Wb muaj cov txiv ntseej tod na, cov txiv ntseej nyob tod, kuv xav hais tias koj tsis tau noj dua li, thiab tseem ntxim qab tshaj wb os. Niag tsov ntawd thiaj li tib plhaw mus ntawm lub qhov cub uas rau hauv lub yias tseem kib kib cov txiv ntseej ntawd ntag. Nws rua hlo kiag qhov ncauj ob tug kaus mas dawb paug xwb, tib kaug kiag rau lub niag tais txiv ntseej ntawd ces thiaj kub nws niag nplaig thiab kub nws lub qhov ncauj tag nrho. Nws quaj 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 ces nws tias, Cas kuv tseem nrog me nyuam yaus dag thiab. Ces lub sij hawm ntawd ib nus muag thiaj li siv lub sij hawm ntawd khiav tawm hauv lub tsev mus, vim yog tsaus tsaus ntuj lawm thiab. Ib me nus muag tawm plaws nraum zoov ces thiaj li tsis pom kev mus qhov twg, vim hais tias lub sij hawm ntawd yeej qaim hli tsawv tsawv thiab, tiam sis yog fuab los nti lub hli lawm ces tsis tshua pom kev. Ob me nus muag thiaj li nce mus saum ib tsob niag ntoo loj loj nyob ze ze ntawm lawv ib sab tsev. Tom qab ntawd ib nyuam pliag niag tsov ntawd kheev zog ces niag tsov ntawd txawm tawm tuaj nrhiav nkawd ntag. Niag tsov ntawd nyooj lawm xwb lauj, yeej yuav tsum mus tsis deb no xwb ntag. Tsaus ntuj tsaus teb nti no mas yeej tsis pom kev mus qhov twg li ntag. Tus yau ces hais tias, Ob, tij, yuav ua cas? Kuv xav hais tias tsam niag tsov ntawd pom wb ces ntshe nws yuav noj wb xwb lauj. Tus hlob thiaj hais tias, Tsis ntshai me nub, tsis ntshai kiag li ntag. Tom qab ntawd ib nyuam pliag thooj huab uas nti lub hli ntawd tau txav mus tom ntej, ua rau pom kev qaim hli. Niag tsov ntawd xauj mus xauj los thiaj li pom nkawd niag duab nyob hauv lub pas dej, lub qhov dej. Niag tsov ntawd mas zoo siab tsis zoo siab, Ob nyuag tsov tom no, neb mus nkawm hauv neb lawm xwb sav, cia kuv mam li los. Niag tsov no thiaj li tib plhaw rau hauv lub niag pas dej hauv hauv lawm. Tom qab ntawd niag tsov thiaj tawm tsis tau, tseem hais tias, Tsov tom no neb tseem dag kuv zaum ob thiab. Tus yau thiab tus hlob nkawd mas nyeem luag luag luag, Hi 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 tij, hi hi hi. Kwv tij laug, niag tsov no poob pas dej lawm. Ib pliag ntshis xwb ces muaj txoj niag hlua uas lawv rub rub thoob dej. Niag tsov ntawd txawm tuav tau txoj niag hlua ces niag tsov ntawd tseem nce los. Tom qab uas niag tsov nce los tag ces nws thiaj pom ib me nus muag nyob rau puag saum tsob niag ntoo. Niag tsov ntawd thiaj li nug hais tias, Neb nce li cas, neb qhia kuv puas tau? Ces tus yau thiaj tias, Tij, puas qhia na? Tus tij laug thiaj hais tias, Wb yuav qhia tau li cas rau tus tib neeg wb tsis ntseeg siab? Ces niag tsov ntawd thiaj li hais tias, Yog neb yeej tsis ntseeg siab kuv tiag. Tos nco xwb niag tsov ntawd txawm pom ib rab niag taus nyob ntawm ib sab niag pas dej uas yog tag kis no thaum leej niam txhib taws tag ces tsis tau muab coj mus cia. Niag tsov ntawd thiaj li mus tuav kiag rab niag taus ntawd coj los mus ntov rau niag ntoo ib theem nce zuj zus nce zuj zus. Thaum uas niag tsov ntawd nce yuav mus txog ob tug, ces ob tug ntshai ntshai tas zog tsis pom qab yuav ua cas li lawm lauj. Tus yau hais tias, Tij, zaum no yuav ua li cas? Ob tug ntshai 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 mas tshee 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 tas zog li. Ces nkawd thiaj li xav xav tau tias, Ub, yog li ntawd ces thov Yawm Saub pab. Ob tug thiaj tso tes thov tias, Yawm Saub, thov koj pab wb os. Yog hais tias koj hlub wb thiab thov koj pab wb os. Es yog koj hlub wb no ces koj tso ib txoj hlua los tos wb os, yog tias tsis hlub no ces tso ib txoj hlua kom wb los poob es kav liam os. Tom qab ib me nus muag thov tag ces txawm muaj ib txoj hlua nqis puag saum ntuj los ntag. Ib me nus muag thiaj li tuav tau txoj niag hlua ntawd. Ces ob tug tshoom zuj zus zuj zus puag saum ntuj lawm. Niag tsov ntawd nce tuaj txog saum lub ntim ntsis ntoo ces niag tsov ntawd pom ib me nus muag ya mus lawm ces niag tsov ntawd thiaj li thov hais tias, Nkawd twb thov tau thiab, kuv sim thov thiab seb. Yawm saub, yog hais tias thov cia koj cia kuv ua raws li kuv txoj kev xav, yog tsis li ntawd no ces koj txawm tso ib txoj niag hlua los kom kuv poob mus. Ces yog li tos nco xwb ces tseem pom ib txoj hlua los puag saum ntuj los. Niag tsov ntawd thiaj li vuag kiag txoj niag hlua ntawd. Ces niag tsov ntawd kuj tshoom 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 mus txog puag saum ib nta ntuj uas twb muaj ib nta huab lawm. Ces ua cas txoj niag hlua ntawd tsis khov ces txawm cia li tu zuj zus tu zuj zus, ua rau niag tsov ntawd poob los rau puag hauv ntiaj teb no ces niag tsov ntawd tuag tib pob, niag kaus mas hlev nyas tag nrho ob niag. Hais txog ntawm ib nus muag ntawd ces Yawm Saub cia li ua rau nkawd ib tug mus yog lub hnub, ib tug mus yog lub hli. Ci rau hauv lub ntiaj teb no txhua txhua hnub txhua txhua hmo, uas yog thaum lub hnub poob li nthav lub hli twb pib tawm tuaj, lub hli poob li nthav lub hnub twb yuav pib tawm tuaj rau peb nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Yog li ntawd no, ib tsoom mloog sawv daws, peb zaj dab neeg lub hnub thiab lub hli tsuas los xaus li no xwb. Muaj lo lus zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau uas nej tseem siv lub sij hawm muaj nuj nqis tshaj plaws los nrog peb mloog txog peb zaj dab neeg no thiab. Thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thiab tsis tas li ntawd ho pab nias tiv tam los yog nias lub tswb rau peb thiab. Muaj lo lus zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau, peb mam li sib ntsib dua lwm niaj lwm zaus, sawv daws nyob zoo.